Che kéra yvoty. Aha hína peteĩ mandyju araípe rehegua. Peteĩ kavaju morotĩ henyhẽva py'arory ahase mundo mágico-pe. Henyhẽva yvoty, vy'a ha mborayhu. Aipotáva che kavaju morotĩ toñemoarandu peteĩ príncipe azul og̃uahẽ yguasu peve ha ojevývo yvága ijapyra'ỹva henyhẽva tesape'águi. Che ajoguase peteĩ mbyja ohasáva aveve peteĩ hendágui ha agueraha che py'aguapy. Che ha'ese peteĩ princesa ha ajoguase peteĩ mbyja ohasa hag̃ua opaite mba'e mbyja jerére ha yguasu porãite. Oguata yvytu rupi ha ojuhúvo hogarã porã, herecha ndorekói mba'erepy, eipe'ánte nde pepo ha eñepyrũ eveve.